Asi ni roha ma di hamu, dohot dame na sian Tuhan Debata Ama i, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus. Amen. Huria ni Tuhanta, nang sude hita na pungu di tongatonga ni bagas joro on, di ulaon las ni roha, di na naeng manjalo pasupasu parbogason, ianakhon dohot boru ni huria i. Secara khusus di si Joel Paskalis Silitonga dohot Yunita boru Nainggolan. Pernikahan itu adalah persekutuan eksklusif seumur hidup antara laki-laki dan perempuan. Bahkan pernikahan itu juga adalah bukan soal lebih atau sekedar perasaan cinta. Tetapi pernikahan itu adalah keputusan yang diambil karena laki-laki dan perempuan saling mencintai. Maka dalam cinta itu mereka akan saling menyanjung, mereka akan saling mendengarkan, bahkan mereka akan saling menguatkan, menghibur, mengampuni satu sama yang lain dengan pasangannya sendiri. Alani i di hamu na dua na naeng manjalo pasupasu parbogason di bagasan sadari on, huenet do hata ni Debata sian Kolosse bindu 3 ayat 15. Kolosse 3 ayat 15, hujaha ma di hata Indonesia. Hendaklah damai sejahtera Kristus memerintah dalam hatimu. Karena untuk itulah kamu telah dipanggil menjadi satu tubuh, dan bersyukurlah. Di hata Batak songon on ma didok: Jala dame ni Kristus i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Ai tusi do hamu dijou di bagasan sada daging, gabe parroha mauliate ma hamu. I ma sahatna. Huria ni Tuhanta, hita na marpungu di tongatonga ni ulaon las ni roha sadari on. Pernikahan, pardongansaripeon i do puncak ni dua halak, baoa dohot boruboru, yang membangun relasi yang saling mencintai. Nata pe sasintongna songon na hudok nangkin mamuhai jamita on, pernikahan itu bukan soal lebih atau sekedar perasaan, tetapi pernikahan itu adalah soal keputusan yang diambil, di mana laki-laki dan perempuan itu saling mencintai. Maka dengan saling mencintai dalam keputusan yang diambil keduanya, maka mereka akan saling menyanjung dalam rumah tangga mereka. Mereka akan saling mendengarkan satu dengan yang lain di tengah-tengah rumah tangga. Mereka akan saling menguatkan. Mereka akan saling menghibur dan saling mengampuni. Maka pernikahan itu adalah puncak dari dua insan yang membangun relasi yang saling mencintai ke tahap yang lebih serius. Dan itu adalah persekutuan eksklusif seumur hidup laki-laki dan perempuan. Nantoari husungkun do di konseling pranikah amang si Joel Paskalis Silitonga on dohot inang Yunita boru Nainggolan on. Siada leleng ma hamu naung mardongan? Ningku rupani, andorang so diputushon hamu laho ke jenjang pernikahan. Holan sataon 10 bulan do amang, ninna. Jadi andorang so mardongan serius hamu, pacaran hamu, siada leleng ma hamu PDKT? Holan 2 minggu do amang. Beh, pintor jadi. Dung i husungkun, aha do na binerengmu amang sian inang on? Hubereng imana aktif di gereja, di sikola minggu dohot naposo. Nga penilaian positif i di ahu amang, ninna. Dung i anggo inang Yunita on mandok, na hubereng sian ibana mengatasi masalah lambok dope amang, ninna. Alai hudok tu ibana, Anggo i kan di tingki so saut dope i lambok-lambokhu. Anggo dung marhasohotan annon mudar ni Batak i na siholan manonggaki i, dia olo lingkang i ate. I do umbahen na hudok angka amang angka inang, pernikahan itu adalah persekutuan eksklusif seumur hidup laki-laki dan perempuan, bukan hanya soal sekedar perasaan cinta, tetapi adalah soal keputusan yang diambil untuk saling mencintai. Alani i dohononku tu ho amang Paskalis dohot inang Yunita boru Nainggolan sadari on. Kamu harus tanamkan di dalam dirimu saat ini bahwa kamu mengasihi yang kamu nikahi. Kamu menikahi orang yang kamu kasihi hari ini, dan kamu akan mengasihi orang yang kamu nikahi, termasuk amang Paskalis. Alani i angka amang angka inang, molo didok di tonga-tonga ni turpukta i, jala dame ni Kristus i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Hendaklah damai sejahtera Kristus memerintah dalam hatimu, karena untuk itulah kamu telah dipanggil menjadi satu tubuh, dan bersyukurlah. Na marlapatan do i, berpusat pada damai sejahtera Kristus sebagai pondasi rumah tangga. Berpusat pada damai sejahtera Kristus sebagai pondasi rumah tangga. Alani molo didok damai sejahtera Kristus memerintah, mangarajai rohamuna, berarti amang Paskalis dohot inang Yunita, berarti damai sejahtera itu, itulah yang menjadi wasit. Itulah yang menjadi pemimpin, memimpin, bahkan penentu arah dalam setiap keputusan dan penyelesaian masalah di tengah-tengah keluarga. Jala ingkon angkuhononta do, termasuk hita na pungu dison nuaeng, naung angka naung marrumah tangga, mardongan saripe. Tidak ada pernikahan Kristen yang tidak bebas dari masalah. Seumur hidup. Saleleng so sinirang ni hamatean. Tung so hea do pernikahan ni halak Kristen bebas sian na ginoaranna pergumulan, perselisihan, beda pendapat, partongkaran di tonga-tonga ni rumah tangga. Alai on do ondolan di pardongansaripeonmuna sadari on, damai sejahtera Kristus memerintah, mangarajai di rohamuna. Saat ego, perbedaan pendapat atau masalah muncul, maka di situlah suami istri harus menyerahkan kendali emosi, kendali egonya pada damai Kristus, bukan pada ego dan amarah pribadi. Hudok nangkin, pernikahan orang Kristen ndang hea bebas sian na ginoaranna masalah. I do tahe, amang Paskalis? Anggo di tingki doli-doli dohot anak boru hamu, hamu na dua saling menunjukkan kelebihan kalian berdua. Ai molo sempat dipatuduhon ho hahuranganmu, amang Paskalis, pajumpa dohot inang Yunita on, olo ndang sor ibana mamereng ho be, ndang lomo be rohana mamereng ho. Songon unang-unang tinggalhononna do ho. Songon i do nang sebalikna. Alai dung marrumah tangga, disi ma tarida sude angka seluk-beluk karakter ni pasanganta i di tonga-tonga ni keluarga. Alai molo i do na masa, molo masa i di tonga-tonga ni parrumahtanggaon, saat ego kita, saat perbedaan pendapat dan masalah muncul di tonga-tonga ni keluargata, keluargamu, maka suami itu harus menyerahkan kendali emosi dan amarahnya kepada damai sejahtera Kristus itu dibandingkan ego dan amarah pribadi. Maka na paduahon, dijou di bagasan daging. Ai tusi do hamu dijou tu bagasan sada daging. Na marlapatan do i, pernikahan adalah panggilan menyatukan, pasadahon kedua insan, baoa dohot boruboru dipasada, yang pada dasarnya adalah berbeda, tetapi menjadi satu kesatuan di bagasan dame na sian Debata. Alani hasadaon na nidokna disi, termasuk di pangoli dohot oroan, adalah soal kerjasama. Adong kesatuan satu daging itu dalam kerjasama, saling menghargai, dan komitmen dalam pernikahan. Nantoari nga hubohali nasida marhite hata ni Debata di Epesus 5 ayat 22. Di tingki husungkun amang Joel Paskalis on, aha do sasintongna ulaon ni suami molo dung tardok ibana suami di hadapan istri atau di tengah-tengah keluarga. Didok amang Joel on do, tugas ni suami adalah menafkahi keluarga. Dung i do imana do muse memelihara, mengayomi. Alai di Epesus 5 ayat 22 sahat ro di ayat 30, tung so adong do disi didok tugas suami adalah menafkahi. Ai nuaeng di jaman on nuaeng parompuan pe nga boi menafkahi. Ndang nga ingkon bergantung be tu baoa. Parompuan pe nuaeng nga boi menafkahi do tahe. So tung gabe i tutu diperalat. Na penting hunafkahi. Alai di Epesus 5 ayat 22 i sahat ro di ayat 30 i hudok nantoari bahwa tugas suami itu adalah harus mengasihi istrinya. Jala na parjolo disi didok i ma, hai istri, tunduklah kepada suamimu, sama seperti Kristus kepala jemaat yang sudah memberikan teladan kepada jemaat. Berarti na parjolo i ma asa hormat inanta i, asa tunduk istri. Sama seperti Kristus, dia harus terlebih dahulu memberikan teladan. Dia ma i, dia mengasihi umatnya, dia mengasihi jemaatnya. Maka secara otomatis jemaat itu, istri itu akan tunduk kepada suaminya. I do umbahen na hudok nantoari, ba nga rorang roa parange ni amanta i, ba ingkon sai tunduk istri tusi ate. Jika kamu menginginkan istrimu tunduk dan hormat dan menghargaimu, maka yang kamu lakukan terlebih dahulu sebagai suami adalah memberikan teladan yang baik, sama seperti Kristus sebagai kepala gereja. Kamu adalah kepala rumah tangga. Maka berikan teladan mengasihi istrimu. Ai didok disi, tak ada orang yang membenci tubuhnya, tetapi dia akan merawat tubuhnya supaya bersih. Dia akan menjaganya supaya baik. Maka kamu juga sebagai suami harus menjaga, merawat, dan mengasihi istrimu. Maka istri juga harus menghargai dan menghormati dan tunduk kepada suami sebagai kepala rumah tangga. Huria ni Tuhanta, maka suami istri dipanggil saling melengkapi dan mendukung satu sama lain dalam menghadapi berbagai musim kehidupan. Kita dipanggil saling melengkapi. Pada dasarnya berbeda do hamu na dua. Alai biarlah damai sejahtera Kristus yang memerintah dalam hatimu berdua, yang dipanggil menjadi satu daging, saling melengkapi, saling mengampuni, dan saling menghibur. Na mangihut i ma didok sian tonga-tonga ni turpukta i, gabe parroha mauliate ma hamu. Bersyukurlah. Gabe parroha mauliate ma hamu. Bersyukurlah. Kunci kebahagiaan dan sukacita keluarga adalah mengucap syukur dan hati penuh syukur. Kunci kebahagiaan keluarga dan sukacita keluarga adalah mengucap syukur dan hati penuh syukur. Maka pasangan yang selalu bersyukur akan melihat pasangannya sebagai anugerah Tuhan. Pasangan yang selalu bersyukur akan melihat pasangannya sebagai anugerah Tuhan, apapun yang menjadi kelebihan dan apapun yang menjadi kekurangan pasangannya. Sebab dia adalah orang yang hidup dalam ucapan syukur. Sahali nai Amang Joel dohot Amang Yunita, Pasangan yang selalu bersyukur akan melihat pasangannya sebagai anugerah Tuhan, terlepas apa kelebihannya dan terlepas apa kekurangannya. Ai tusi do hamu dijou gabe sada daging. Maka menghargai hal-hal kecil dan mensyukuri kehadiran satu sama lain akan menjauhkan rumah tangga dari rasa kecewa. I do umbahen na hudok nangkin, pernikahan i adalah soal komitmen dan keputusan yang diambil, bukan hanya soal perasaan. Na boi do muba muse perasaan cintami, amang. Molo dung lam matua inang on. Na boi do muse muba holong ni rohami, molo dung lam matua amang Joel on, inang Yunita. Manang naung adong dakdanak di hamu, nga moru be perhatianmu ra tu amang on. Dung i olo ma ra ro amang on menyikapi, aku tidak diperhatikan lagi. I do umbahen na hudok, pasangan yang selalu bersyukur akan melihat pasangannya sebagai anugerah Tuhan. Menghargai hal-hal kecil dan mensyukuri kehadiran satu sama lain akan menjauhkan rumah tangga dari rasa kecewa. Alani na parpudi angka amang inang dohot di pangoli dohot oroan. Damai sejahtera akan lebih sempurna jika didasarkan pada kasih. Damai sejahtera akan lebih sempurna jika didasarkan pada kasih. Ingot hamu ma tong di ayat sebelum dasar ni pernikahanmuna sadari on, ayat 14. Alai di ginjang ni saluhutna i, i ma haholongan ni roha i, i do rahut-rahut ni nasa harimpason. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate rohanami di Ho Tuhan, di sidua denggan ni basaM dohot holongMu di hami, tarlumobi di ulaon las ni roha sadari on, di na naeng manjalo pasu-pasu parbogason ianakhon dohot boru ni huriaMi Joel Paskalis Silitonga dohot Yunita boru Nainggolan. Alani i Tuhan, hombar tu panuturionMu ma parrumatanggaon nasida tu joloan on. Tuturi, tiroi, jala amudihon ma parrumatanggaon nasida. Dung manjalo pasu-pasu pardongansaripeon i nasida Tuhan sian Ho, marhite naposoMi di tonga-tonga ni bagas joroM on. Pasu-pasu nang angka ulaon nasida sadari on, nang diulahon adat habatahon, patiur, patulus, hombar tu lomo ni rohaM. Di bagasan Jesus Kristus Tuhan. Amen.